Luangkan ende bulung la teng la terdengar madin suruti. Asa ngirondongi madin suruti kena, asa ngirondongi. Ku kena payo ngaloi, tapi ranandu la terburi. Hangke si mbegi-mbegi kukelengi. Rukur rasa tempa la erkesen. Rukur jelma si natap-natap kena, ukurndu la erkedungen. Ketikanku sayang, la kupandangi ranandu ena agi gia la mehuli. Uang ngende bulung la teng la terdengeri. Kueteh. kasih namati kami kam kerina, nande bapa ras turang, terlebih-lebih bas kuta Tampe-Tampe enda sekitarna, terlebih-lebih man bandu pe undangan kami. Terlebih-lebih man bandu kam si enggo undang anak kami, muda-mudi enda penyanyi kami si enggo seh bas ingan enda. Jenda si begin lebe kita ntisik man bandu kam kerina kade-kade kami. Nina anakta muda-mudi Tampe-Tampe enda em tunas baru. Sekalenda banna jenda gendang gura-gura oron gelah meriah siakap gelah jumpa rejeki kita kerina. E maka nina anakta enda muda-mudi si lit bas paksa enda. Enggo iunjukna kuidah jenda, aku sebagai protokol ngelaksanaken kai kerja si enggo tentukenna. Jadi jenda nungkun aku man bandu kam kerina kade-kade kami nande bapa ras turang. Meriah nge enda ukurndu aku ngelaksanakenca gendang anakta enda. Gua nindu kam kerina orang-orang tua kami. Meriah. Ya, bujur melala. E maka, jenda enggo gedah tersurat. Maka atena si ban lebe gendang enda, gendang landek bersama, laguna, lagu jumpa malem, gelah malem teta jenda nari ku pudi, jumpa rejeki kita kerina bage sura-sura anakta enda. Sibenaken lebe. Ya, man bandu bapa keyboard kami, cuba dage aturken dulu be kerna gendang enda, gelah landek kita kerina si ngulit bas ingan enda, ras-ras kita kerina landek, ngelandekken lagu bersama enda. Kerina kita cinder kasa bancina, landek kita kerina. Ya, man bandu pernanden kami, cinder kita kerina. Ya, ai kerina kam kade-kade kami, undangan kami pe harus cinder kita kerina ngelandekken lagu jumpa malem enda. Iya. Ai pakolah. Iya, terus, terus, atur barisen kena. La kari kena idah pernandenta, gua teremna jenda muda-mudi. Iya, atur pakena, terus. Iya, si ni teruh pe, si ni nonton pe sekalenda ambil bagian kita landek. Kasa bancina. Iya, benaken anak kami muda-mudi. Man bandu pergolo-golo nde, teken. Mejuah-juah kita kerina, o nande bapa mulia, rikutken tua sangap kerina, nangtang si ngalah-ngalahna. Rikutken tua sangap kerina, nangtang si ngalah-ngalahna. Bas kita pulung Ula si matua, nangtang si ngalah-ngalahna. Si nguda-nguda, ras anak perana, lampas jumpa kenangenna. Nampe rejeki bage. Ini malem ate. Nese mesui ate. Ras nipi gulut jine. Maka ngayulah tendinta, jujur i Dibata, berena sanga man banta. Oh, ngayu tendinta, jujur i Dibata, berena sanga man banta. Bukui. Bravo. Bujur man banta kerina. Siamati kam, kalimbubu kami bage pe, ya, tokoh masyarakat, bage pe muda-mudi. Enda siban keyboard untuk menyambut Hari Raya Idul Fitri. Jadi, mari kita ras bersama menjaga ketertiban. Iya, labo ilarang kami kam, ya, minum-minum, lo dalih. Tapi ya, mari kita bersama menjaga ketertiban keamanan, gelah keyboard enda silaksanaken aru meriah. Maksudna aru meriah kita adi lit kuan-kuan bahasa Cina, huang hai pu nina, saliap, ula kita nokoh-nokoh kalak. Jadi silaksanaken keyboard enda aru meriah bage pe kam, orang tua kami. Sekali ningku orang tua kami, bage pe kam, agi-agi kami, mari kita bersama menjaga ketertiban. Sebab bagenda ia, adi la kita radu menjaga ketertiban, ise nari njaga ketertiban? Sebab enda menyambut muda-mudi, menyambut hari raya. Adi samping kepala desa mbuyak nge, adek nge. Ia memang galang nge daging nai, guana daging mbelin, tapi adek ta denga. Enda mangong si angka, jenda reh kerina. Kadih nai gelarna pemasu-masuan silih ka nge keleng Barus. Tabe kam man kam kalimbubu, ula kam menggelut. Kugelari gelarndu. Jenda lit kang memerentah, jakin Datuk Musa Barus ndai. Lanai kari stanena bebere kita mamana. Jadi mari kita bersama menteguhken karya, menteguhken bangun desa. Man kai kita gejek-gejek adi desanta pe la sibangun. Uga kam kunungkun aku leben bandu, tah ermami, erbibi, tah erpermain, tah ersilih. Uga akapndu kam si lebe? Jawab lebe ya. So enda protokol mewakili Kapolsek. Ma perlung siban meriah dahinta si sendah e, ula ribut-ribut, uga kam? Jawab min lebe ya. Kita perlu meriah, tenang. Silih kari sekali landek nge pemasu-masuan. Gelah murah rejekinta, ndekah kita nggeluh murah rejeki. Jadi mari kita bersama menjaga ketertiban, ula lit ribut-ribut. Adi ribut-ribut kari ku stop nge. Stop acara keyboard. Tidak ada istilah menyambut hari raya. Tapi adi kita santai, tenang, silakan sampai pagi. Sekali suruh kari silih e. Pemasu-masuan, silihta keleng Barus. Ngia enggo samping kami ras pengulu. Enda mbuyak tange, adek tange. Memang ia galang kulana. Tapi mari kita bersama mendukung ketertiban keamanan. Adi aku pe kari mabuk, ikat kena saja, ikat taruhken ku rumah. Obi, kila enggo mabuk, ikat kami. Bage saja ia. Uga kak kena. Gelah kita tenang, santai, hiburan tetap sampai terang. Jam 8 adi perlu. Eng pengindonku sebagai aku suna. Memang teh kena aku pakam mereka, tapi enggo mulih ka tugas kita Gajuhar. Pesan Kapolsek, jaga ring ketertiban keamanan. Silakan saja si minum-minum, la larang kami, tapi ula ribut. Uga kak ndu kambi si lebena. Ma perlu kita santai, entabuh terang, adi ribut stop e. Cuman tidak ada miras. Banci minem, la banci lit miras. Labo la banci gedek, la lit miras, titik. La lit minuman keras. Enda, enggo, lanjutkan. Man bandu anak kami si muda-mudi, kudas kam mari. Apai kam si muda-mudi si tengah kam terus, mis kam terus kudas. Enda kurang teman landek. Ja muda-mudina. Ola kita terus, kudas kita. Ja kam muda-mudi kami ndai, si diberu. Kudas kami sia. Iya, pedas sitik. Wayah i wayah, i ja kam ndai tiga. Bias me gelah tadingken sitik, la kin pe itambahi ateku enggo mesui. Penadingken nande tigan turang si ateku jadi. Ingetenku suara. berngi. Wayah ke wayah mulih ko peri. Ah, iya, ja kam bam maron bas nada. Bias Semoga di Kapolsek. Baba kam rindu man pengamaten ngenai Kapolsek. Sab ia sesi kamu bas begini. Muhammad man pelandek nandangi Kapolsek. Ateku enggo mesui. Penadingken nande Tigan bere biringna. Ingetenku, ingeten mama Karona. Bicara kin gelgel bagenda paksana muruk. Lit ka nge temanku arih ras petungko-tungko. O nande Tigan, i ja kena kudilo. I ja kam reh biring bage kualo-alo. I ja kam nde Tigan, lebuh kudilo. I ja kam reh biring kualo-alo. Wayah e peri, e wayah mulih ku peri, e wayah bias me bias nande Tigan tadingken Siti. Khusus man kam lebe man mama. Kam pe sehat-sehat selalu. Semoga sukses dalam tugasmu. Wayah e wayah, i ja kam nde Tigan. Bias me gelah tadingken Siti. La kin pe itambahi ateku enggo mesui. Penadingken nande Tigan turang si ateku jadi. Ingetenku suari ras berngi. Bicara kin gelgel bagenda paksana muruk. Lit ka nge temanku arih ras petungko-tungko. O nande Tigan, i ja kena kudilo. I ja kam reh biring bage kualo-alo. I ja kam nde Tigan, ku lebuh kudilo. I ja kam reh biring kualo-alo. Wayah e peri, e wayah mulih ko peri, e wayah bias me bias, nde bias tadingken Siti, e wayah, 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 nande Tigan tadingken Siti, e wayah mulih bias. ras e bias tadingken sitik. Ia, bujur melala ma, sangap kita Gerangsari, sehat-sehat kang. Batam kan? Ia, man bandu seksi keamanan, atur perlandekndu. Ia, asa sitik nari. Angkat pergi buat seksi keamanan. Ia, man bandu seksi keamanan, gendang enda, gendang dung enda. Ia. Tapi pengadi kam landek lau kami pang, tapi dingadi kami landek. Tertinggel-tinggel kam buku gendang, buku gendang. Bravo, bujur man bandu seksi keamanan. Terutama lebe bujur sikataken man Dibata. Ras pe aku la lupa ngatakensa bujur man bandu kerina, sebab enggo kai sempatkenndu reh guna memeriahken gendang guro-guro Aron, muda-mudi tunas baru si lit tampe-tampenda. Ras enda, aku pe ertoto kal man bandu, semoga kam terhibur. Ras pe la lit kai pe alang abatna. Ras pe aku labo kueteh gedang ngerana, enda apai kari temanku si nambahisa, si barem bujur. Pertama-tama saya ucapkan terima kasih banyak atas undangan-undangan yang telah sudi kiranya datang kepada acara kami ini. Dan juga kami mengucapkan terima kasih kepada seluruh masyarakat Kuta Mbelin beserta seluruh tamu undangan yang ikut berpartisipasi untuk melaksanakan agar terselenggaranya acara ini, supaya acara ini menambah meriah. Kami mengadakan acara ini untuk kita semua dan juga untuk siapa pun yang tidak ada tanpa terkecuali, mulai dari anak-anak ataupun ibu-ibu ataupun juga masyarakat yang lain yang belum kami undang, kami mohon maaf. Ini acara kita, acara masyarakat. Jadi nikmatilah acara pada malam hari ini. Dan juga kami mengucapkan terima kasih banyak atas semua partisipasi dari muda-mudi tunas baru dan juga bapak-bapak, ibu-ibu Desa Kuta Mbelin, sehingga terbentuknya semua panggung ini dan juga acara ini. Hanya itu saja tambahan dari kami sebagai panitia muda-mudi. Sekian dan terima kasih. Megang bandi, mejuah-juah. Ame enggo begindu. Enda maka megang bandi engko enda baru senda kurang pebegina. Lang aku kubegi. Ue, ban bergehe kurang pebegi kue nina. E maka rene pe kam kari empetlah bandi nande bangku. Ras selamat Hari Raya Idul Fitri man banta kerina. Kuenya mana kue? Kam dego pandu? Belosam. Lupa. Labo bagena seh kal suina pusuh ku baba. Singanan kal kita tapi la banci ersada. Kusungkuni si matawari ras si nina kita rade embun. Sungkunindu bibi bengkila, la kita arus ersada nina. Kena kalak terpandang, aku cit pe labo pundang. Kena kalak mehaga, aku mama Karo kalak mesera. Senyum min kam sitik. Ola kate nemu gogo, enda sangana meriah-riah e. Uga muas ka kam ban go berena kuah guange. Mis kidah dilat-dilat idu bibirndu e. Panas, panas, nina. Ola gia min ndai si kita jumpa. Labo bagenda seh kal suina pusuh baba. Singanan kal kita tapi la banci ersada. Kusungkuni si matawari ras si nina kita rade embun. Sungkunindu bibi bengkila, la kita arus ersada nina. Kena kalak terpandang, aku cit pe labo pundang. Gua enggo mengkus, ndi? Aku mengguda. Selamat malam man banta kerina. Selamat Hari Raya Idul Fitri. Minal aidin wal faizin, maaf lahir dan batin. Semoga tambah rezekindu jenda nari terus ku pudi. Sekalenda idahndu melala tanda gambar je. Gambar kepala desa ras gambar Abang Ruben Tarigan. Tes. Acara kai kin nge maka ban bage gambar-gambar molah-olah lengket-lengket kerina e? Acara minal aidin wal faizin petandaken Pak Kepala Desa. Mana Bapak Kepala Desa? Ini yang putih bajunya digambar. Oh, si bali ras Amitabh Bachchan e? Uwe, apa Sembiring si lanai erselop ah? Kubang. Eh, si pula banjir selop hadir Kubang. Elit kaki dah je gelar abangku e. Datas hasil bulang-bulang e gambarku. Hah? Gambarku. Gua kak lu kira-kira pas nge. Kan. Suping nebing dah lepas e. Ai la seri. Wei mei, ugahen gak saya bentar. Bage. Enggau. Iya, enggau. Lagu kai ndai, Mang Uda? Ulihi dage. Ulihi dage. Anggap saja Tigan aku bupati. Gelah senang kal pagi mama ras mami. Katakenndu aku tugas i luar negeri. Usurku idah kelinci. Berarti kam e Bupati Kerangen. Aku la Bupati Deli Serdang. Jang. La Bupati Langkat, la Bupati Karo. Luar negeri. Hebat ka e. I ja kin luar negeri e, kami la teh kami e. Ai are, luar negeri e bas ukum mardingding. Pernah ngenen. Pamah, luar negeri kerina. Kam Bupati. Dua si negeri, negeri guguk tah negeri suapa ya tebu. Jadi imbau kita melala. Imbau. Imbau kelinci. Eh, cocok. Imbau si manjakandu. Iya, Bupati. Bage pe pepegi la ia senang. Katakenndu aku kene kapal terbang. Jem darat nusur. Tah ndukin pesawat tanai, tah ku Polonia kam. Parkir pagi arah jahe em pesawat si kukeneki e. Lit je suratna pas babau labah nimis. Arah pesawat ndai, arah, arah jahe kari ia, oh, je parkir. Wala kena pak dinding. Weh, lit suratna mis bas dinding ne kuban. Uga banna suratna je. Terung mulana. Adi kalak Karo enda kam bage, kada enda tulisina. La galuh mulana. La terung mulana, terung sabal suka galakna ndai. Terung. Oh. Adi kutantang ngeri, kada enda surat ia. Kereta lembuna lit. Hei, gua kaban aja. Hei, perik-perikna. Kereta lembuna lit. Ngeri. Uga bana merekna kereta lembu e. Lintas Sumatera. Lintas Sumatera. Aku ya. Mejuah-juah perkibat bandu laguna sayang. Ula kam lupa kari salihna kuare-are. Sirang ndai kita tigan ndarami modal aku lebe. Mbera tertukur pagi kacamata si bali ras kacamata mama. Siapa i? Andai. Kacamata mama. Kacamata mama na si jarang pakena ndai. Andai la man tukuren adi gom ceda-ceda. Aku pernah dendu ras kami ketiga juhar ras mama udah ndai. Hei, gua ka. Bonceng ia lebe. Setiga tanah ndangi losa. Erdalin kayo ke. Mani tal memang udah ngerti nari. Naka. Uwe. Keliling losa tah telu kali ya. Ling idah sanak kalak e mejile ke. Rangkem neram. Kuai mang udah dikugugup aku enak nin. Tagangi anak kalak gugup. Penjara lah. Masuklah sel. Gardang-gardong, dara-dara, roro, berka. Katakenndu pagi aku kene kapal terbang. Katakenndu teraikna teraik panjang. E maka aku jarang pulang. Mejuah-juah perkibat bandu laguna sayang. Ula kam lupa kari salihna ku anak Medan. Sirang ndai kita tigan ndarami modal aku lebe. Mbera tertukur pagi kacamata si bali ras kacamata mami. Kupala-palai pagi tigan ngelupaken kena. Tes. E gia, gambar Abang Ruben Tarigan e lit kuidah je. Jelmana apai? Lenga reh, lenga, lenga. Oh, sekelai reh ia. Woi. Adi enggo reh kari e ngum kal man beres kari banna. Gua pe kari uang minum lemis kari berekenna. La kari reh, ntah apai ka je wakil nari. Ndari sonari, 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 i bas pusuhku i bandu suari berngi. Enda terdaram, terdaram, terdaram aku, ndarami kena Karo mama Karona. Ndarami kena Karo mama Karona. Ndari sonari, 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 i bas pusuhku i bandu suari berngi. Enda terdaram, terdaram, terdaram aku, ndarami kena Karo mama Karongku. Ndarami kena Karo mama Karona. La niangkahndu turang, uga ukurku bandu. La kejapkenndu sayang, uga hulina ukurku. Lasam kerina laguku ndubi, perbahan kena la sampang juri. Bage gia ola kal min atendu mora, la terulihi tigan nande tigandu. La terulihi Ginting bere Gintingna. Ndari sonari, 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 i bas pusuhku i bandu suari berngi. Enda terdaram, terdaram, terdaram aku, ndarami kena Karo mama Karongku. Ndarami kena Karo mama Karona. Aku. Yeay. Endam sedekah puasa enda ndai, beda nomor galangna kami duana. Puasa. Kubayangkan bila nande tigan datang, kupeluk bahagiakan aku. Kuserahkan seluruh hidupku menjadi penjaga hatimu. Kena, kena nge ateku ngena tigan. Kena, kena, kena nge ateku jadi. Ola kal pagi mama Karondu tading, nande tigan ateku ngena. Kena, kena nge ateku ngena. Kena, kena nge maka malemna. Ola kal pagi bere Gintingndu tading, nande tigan ateku ngena. Are, are, are. Enggo kudas anggota PDIP, bi. PDI Perjuangan. Lo ya didilaki lah, idano mis tadingken aku. Mis ngen. Adi sada lo bandu pulah. Alah, Allahu Akbar. Sehat kam, Bapak, sehat. Padit-padit kam roh, tampe-tampe indah. Calon Wakil Bupati Deli Serdang. Semoga berhasil, Bapak, kami tetap berdoa siang dan malam. Apa gente nanti? Lah. Taruna Dawar caip bagi kami. Enam calon wakil bupati, calon Pak Ruben itu. Ah, enda calon wakil kuka enda, enda. Ada calon Pak Ruben. Enda calon wakilku, Pak Kepala Desa, calon anggota DPRD Deli Serdang. Aku calon anggota DPRD pokok manggaku. Enda. Rumah sakit jiwa katana. Oh, wai. Ue. Ue, kam si nangerna kan demi beru Tarigan. Medandu ndai aku pede gambar kerbau ndai aku ningen. Eh, maka merenda man mis kerbauna. Iya. Dikasihnya tadi makanan kita kan, kita kan kerbau. Kerbau. Ayo, kan kerbau. PDIP. PDIP. Ya, PDI Perjuangan. Mentar. Mentar uncumna, inget do. Dua. Megara pe matana, bas babahna tetap mentar. Berarti jernih. Jernih. Kai pe si pedarat dan jernih. Apa di dalam itu di muncung? Eh, putih. Oe. Mejile. Kan tunggal calon bupati, cakap calon wakil bupati ya, nama. Mis, ora kam kata ganteng. Nah. Kalimbubundu. Tah lit ka kari penambah. Baca kaka lit ka teruh pinggan. Lit ka kam. Dimailah. Eh, tenang kam sekali ya. Ah, sekali reh ke. Terus ke. Kena, kena nge ateku ngena Tigan. Kena, kena, kena nge nomor satuna. Ola terpagi bere Ginting tading. Nande Tigan maka malemna. Yeay! Are, are, are. Are, are, are. Sare, are, are. Are, are, are. Si kuda si ndai pe Beru Mahdalena, Beru Ginting, biulek kata ndendu. Eh, pe calon kang. Calon, calon kai? Calon ndeharangku. Calon kerina. Salah. Iseken cerahna di beruku calonna. Adi panitia bas pergi nende tenah kena kerina penyanyi ku jenda. Hebat. Idahndu, penyanyi dangdut. Ada. Penyanyi pop, datuk muda, penyanyi nduru. Eh, si ngendeken nduru. Eh, nduru, si ngendeken nduru. Nah, likang Sri Dewi. Weh. Ola kam saksi. Lit kakak pe Beru Mahdalena, Veronica. Veronica. Ah. Susi, Susi, Susi. Weh. Sony. Weh. Nini. Badut, badut, pelit badut. Kam. Sare, are, are. Tama kemalemna. Dari jauh kapalku datang, bawa bendera setengah tiang. Dari jauh Mama Karo datang, hanya untuk Tigan seorang. Are, are, are. Are, are, are. Tigan nande Tigan na. Kama kemalemna. Ata. Tenang kita, udah nelo maju meder. Mama Karo, ija-ija turang kena gundari. Kukelengi ija-ija kusayangi, janji ndube piga-piga kali kam turang kuteleponi. Veronica nge lala si ngaloi. Adi ndai katakenna kam sedang sibuk, gundari luar jangkauan. Mama Karongku, erdebet-debet turang jantungku e. Kukelengi perban biar nande Ginting e sambar lagundu. Piga-piga kalak temanndu enggo kusungkuni. Piakna teridah buni-bunindu. Nindu man bangku, kami kuta kepe kam ku Pantai Biru. Lanai kin Makaro atendu aku, maka peskenndu kelanai njumpai aku. Ntah enggo kin datndu sambar gantiku, maka peskenndu kelanai neleponi aku. Lain bandu katandu bangku, lain si dalankenndu. Mama Karongku, enggau-enggau me ioh turang mejuah-juah. Kusayangi kesirangen takin Karo atendu mora. Lanai gunana Makaro kam kuteleponi. Veronica nge lala si ngaloi. Adi ndai katakenna kam sedang sibuk, gundari bere Ginting sedang selingkuh. Ma bere Ginting kin nindu ndai, Bang? Macam-macam ndai kerina perkudatasna impalku ndai. Nina kin ndai deba enggo kam tading. Nina kin deba anak ndai jo. Ja kin katan jenda pe melala karo-karo me bage dage. Ntah anak ndai ngenca ket atena kateku. Jenda pe melala. Mama Karongku, erdebet-debet turang jantungku e. Kukelengi perban biar nande Ginting e sambar lagundu. Ia, malem kelati tepana kal kurung koe le deh. Nipiku kal kari jahe bere Biring. Ngataken bere Biring nin sekali nak lai nina. Ue nak, Bang. Lanai kin turang atendu aku, maka peskenndu kelanai SMS aku. Lain bandu katandu bangku, lain si dalankenndu. Mama Karungku, enggo me kukelengi mejuah-juah. Kusayangi kesirangen takin Karo, atendu mora, lanai gunana ma Karo kam kuteleponi. Peronika nge lalap si ngaloi. Adi ndai katakenna kam sedang sibuk, gundari sedang selingkuh. Bujur man banta kerina. Ho, ho, ija-ija janjindu ndube matiganku. Ho, ho, setia nindu bangku tiganku. Lanai ernina-nina kam enggo idah mataku erjabu dua. Ia, ja kam ndai mama tigan. Enda enggo lebuh-lebuh permenta. Lanai lit erti setia. La kita setia di tempat kita berdengar-dengar enda. Rukur kita. La lit Tarigan aja. Ija-ija janjindu ndube bere biringku. Oh, oh.